Poila Isor logot thanks di ase, aro moi la channel te kiman jon pra sai ase, apni khan sob logot te welcome kuri ase. Aji bi video ekta ani bole ase, Phom Church Fellowship te, Phom Fellowship te aji church member khan kam kuri bole ase, social work kuri bole ase, etu dikhai dibo, kinika kuri bole ase, apni khan sob logot dikhai dibo. Etia jabole ase, apni khan ke pongjai kena dikhai dibo, kinika kuri ase, apni khan bi sai dibi. Aji moi khan church fellowship compound sapha kuri ase de. Etu fellowship supporter pra dawai mari ase, round up mari di ase. Aji to enika kam kuri ase de, moi khan church te. Sabi, yate bi church leader khan ne aji to etu bera bunai ase. Etu jai kena chipi kena kam kuri ase. Aji to ena hoise de. Oi. Aji to kam kuri ase de. Etu sob dikhai dibo de. Nohobo, support kuribi. Oi to, khali saile nohobo to na. Oi to. Support kuribo lagibo to. Iman dukh pra dikhai ase. Aji to etu bunai ase de. Moi khan. Yate bi tar bunai ase, bandi ase. Etu deacon ase de etu. Fellowship, Tuli fellowship laga deacon ase de etu. Aji sob dikhai dibo. Yate bi bamboo ekta loi kena ahi ase. Rasta ekdam biya ase. Oi to, oi to. Jabole napari to, manu tak bi. Ena jabo lagibo. Kam kuribole hole to. Oi to. Bhal pra kuribi de. Church bi morom kuribi de. Oi to. Bhal kuribi de etu. Church bi morom kuribo lage de. Aru etu moi khan la fellowship pastor ase de. Bitor te jai ase. Oh. Ase de, moi khan etu kam kuri ase de aji. Etu Phom Fellowship Tuli. Moi khan la fellowship Tuli la etu church ase de moi khan. Etu ase. Moi khan la fellowship pastor bi yate kam kuri ase. Tai bi eman mon di kena kam kuri ase. Sabi de, aji tu moi khan church leader khan kam kura dikhai ase de, bhal para sabi de. Etu ase, moi khan Phom Baptist Fellowship Tuli. Etu ase de, Tuli laga Phom Fellowship etu ase. Moi khan enika jai ase. Moi khan la church bitor bi enika ase. Phom Baptist Fellowship Tuli. Etu Tuli town te ase de, etu church tu. Phom Baptist laga. Bitor bi enika ase de. Aru moi khan kam kuri ase yate bitor te. Enika moi khan la church compound ase de etu. Etu moi khan guest house, guest house bonai ase. Half turn te ase moi khan. Etia start kuri kena olop poisa para short kuri kena moi khan thaki ase. Etu guest house, meeting hall aru etu store ki ki bonai ase moi khan etu. Etia bonai ase moi khan. Church leader khan de. Etu moi khan enika kam kuri ase de aji. Maiki khan, mota khan nibale alag alag nijor nijor kam. Aru kuri kena etu etia kuri ase, etu sai kena morom kuribi. Hoi. Etia moi khan etu step karne etu khan enika jai ase. Etu step jabole ase, step. Sabi de. Etu deaconess khan ase de, etu. Sabi. Hello. Etu women pastor ase. Enika kam kuri ase tai khan bi mon di kena church nimite. Aru na, aji moi khan etu khabole ase de. Eman bhal para pakai ase. Moi khan etu khai ase, khabole ase de. Etu bi, ai, eman nangji ase, polai ase naki? Camera te ahibole mon nai. Eman polai ase. Eman mon di kena kam kuri ase de, etu maiki khan bi full lagai ase. Kani. Ki etu mol lagai ase? Mol thali ase. Mol lagai di ase. Phul laga mol ni. Ki etu, ki laga mol ase etu? Kauri laga mol ase. Kauri pai kena? Oi, pai kena. Oh. Kinise na etu kot pra anise apni khan? Kinise. Kinise? 200 pra kinise to. 200 pra? Oi to. KG te na ki pack te na ki hisab te? Pack te. Pack te? Acha, kot pai etu? 19 te paise. 19 te? Acha, acha. Aru bi ase na nai? Aru nai koise. Nai koise? Acha, acha. Etu to pongjibo bola apni khan kina pra na? Napongjibo nishina ase o. Oh. Aru bi bachi kena ase to ek pack to. Hoi jabo, hoi jabo, pongjibo. Enika kam kuri ase de, moikhan etu Phom Baptist Fellowship Tuli aji church leader khan moikhan aji compound sapha kuri ase, nijor nijor kam kuri kena kam kuri ase, iman mon di kena Isor laga kam ase, etu pra nijor kam nishina iman bhal pra mon di kena kam kuri ase, nijor laga kot ase de etu. Etu pra etu sob dikhai di ase de apni khan ke, bhal pra apni khan bi morom pra sai dibi. Etu church compound te moikhan enika ase. Etu guest house ase etu, moikhan laga meeting hall. Aru yate etu after te thaka tu bishi huru ase, manu bohibole bi napare meeting tu. Etu pra aru etu pastor quarter aru etu meeting hall, store, etu sob nimite bonai ase. Enika ase, etia bonai ase, standing te ase. Apni khan bi pratna pra modot kuri dibi de koina etu request kuri ase. Phom Baptist Church to Tuli te etu jaga te ase. Highway to etu jaga te ase. Yate pra ahibo. Etu church compound piche side ase. Piche te etu ase, enika ase, moikhan laga compound tu. Phul sul bi enika lagai kena ase. Bishi sal bi hua nai moikhan. 3 sal, 3 sal running ase moikhan church tu. Enika ase. Etia notun hi ase. Enika ase. Church bitor bi enika ase. Enika ase de. Etu moikhan Phom Baptist Fellowship laga pastor ase, tai bi eman mon di kena ase, kam kuri ase. Tai bi eman khao bia ase hoile bi tai mon di kena ahi kena kam kuri thaki ase. Apni khan bi pratna pra modot kuri dibi tai ke. Moikhan enika kam kuri ase. Moikhan etu junction tu etu ase. Etu ase. Way to Phom Baptist Fellowship Tuli. Etu rasta usor te ase. Etu upor te, ephale tu Moksong side pra ase. Moksong side pra ahile enika ahibo, Moksong side pra left side te gusibo. Left side te enika gusibo. Aru etu ephale Dimapur side pra ahi ase. Dimapur side pra ahi ase. Ena kurile etu left side para ahibo. Etu enika ahibo. Etu Dimapur side pra etu ahi ase. Kunuba eni ahi kena sabole mon jai ase koile toh, POC, Tuli 15, POC 15 mile te, POC usor te ase etu Phom Church Fellowship toh. Apni khan ahi kena sabo pare. Etu ase, etu ase, etu rasta gusibo. Gusile yate pabo. Phom Baptist Fellowship tu yate ase, yate pabo. Apni khan ahi kena sabo pare. Oh, etu banda tu pura halibo na? Oi, pura etu. Oh, etu tak hali dibo na? Rasta tak pahunchi. Etu bandile tan hobo na etu? Hoi, tight hobo na? Etu thik bandile etu tight hobo. Thik ase. Bhal para kam kuri ase de. Etu bahar na? Hai. Etu ase de. Bhal para kam kuri ase tai khan. Aya, tumi jun bi kam kuri ase na? Acha, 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 acha. Thik ase. Bhal bi kuribi. Aya, aji to bishi gorom ase. Hoyo, hoyo. Bishi gorom ase. Aji hombar ase na? Aji Monday ase, bishi gorom ase. Yate bi. Hombar to hodai gorom thake. Hoi to, hodai gorom thake to. Hombar to. Hombar to gorom hoi thake. Ai. Ei. Enia kuri ase de. Ai to. Iman bhal para kam kuri ase de. Bishi khushi pai ase apni khan mon di kena enika kam kura toh. Manu khan para bi bishi morom para sabo de etu ama khan ke. Ki enika kam kura toh. Nijor laga nishina kam kuri ase toh, mon di kena. Kon hoile bi Isor laga kam tu enia kuribo lage tu na. Hoi to, enia kuribo lage to. Mon di kena kuribo lage. Mon di kena kam kuribo lage. Ai, maiki khan bi phul to cho kuri ase. Hoi. Nijor nijor kam kuri ase de. Sabi na, kina kuri ase. Ji. Ulai jabo. Kunuba tu polaise koa. Video tu nai pon. Pola ka loss ase de. Hoi to. Ama dunia manu para nadikhibo. Hoi to. Ama iman bhoi lagi na bohi ase to. Hoi to. Kom para nadikhi na kinar de. Aji to dikhai dibo koi na. Sendro khan to kitia bi nolai de. Hoi to. Sendro noa khan polai de. Oh, sendro noa khan polai. Etu church secretary ase de etu. Sabi na. Acha, etu. Oh. Kam kuri ase. Hoi to, kam kuri ase. Hoile bi tuk dibole ulai to na. Hoi to. Dikhai dibo lagi to. Etu Tausan ase. Ki kobo, agota para. Mabang se kobo na? Mabang se. Nijor, nijor kam ne. Iman mon di kena. Mon bhat khaise de. Etia bhat kha timing ase de. Gauri mangso khaise de, gauri mangso. Tinika nokobi de, ajikali gauri nakhai aro. Ena koise koile fine khabo de. Thik. Murgi mangso khaise de. Gauri mangso tu nakhai, moikhan napai to. Bhat khaise de. Sabji etu ase, chutney etu ase. Sabji pani, bhat. Tikon. Murgi mangso. Etu tikon ase de. Etu pastor ase de. Etu pastor ase. Baptist Fellowship laga pastor etu. Sabi na. Tai bi. Enika khai ase de. Etu moi laga dikhai dibo de. Ene he. Etu thing ase tu. Kian etu ase de. Tahan bi yate khai ase. Ai ase de. Ki sabji apni khan bi? Bhal para khabi de. Tahan bi. Maiki khan bi yate ase. Etia bhat kha timing ase de. Hallelujah. Hallelujah. Amen.